Pirthe along monit atum nanghachelo. Lapusonsi monit atum anuttin pusitame ning kehang kaprek. Lasi monit atum anuttin kacheprek along ke lahenlo. Komane amonit ke keduk vok ta do. Komane abang ke keplangdet abang ta do. Komane abang ke akeng keso, amek kave, anu kangthong, lapuson dopik. Komane abang ke ari ave, lapuson dopik. Lasi eson abang pudamlo pulo tangte monit atum akemang thepik. Labangso akemang along badu sitame chini, puvoiphit sita bangso akemang along kechunche adim dokok tahai. Lapen pudamthulo pulo tangte itum akemang ason kaprek kaprek dopik. Komane abang ke doctor, komane abang ke engineer. Lasi isi pen pudamlo pulo tangte keduk atum aphan. Keduk atum ke doctor manji ta man thekthe, pilot manji ta man thekthe, lapen engineer, o kopima ili ning kehang, lapuson ta pleng un-e. Kopi apotlo ma pulo tangte itum keduk atum mate la api apo atum kacharli avedet apot. Api apo atum charli avedet apotsi nesopo lason man nangji, nesopo engineer man nangji, doctor man nangji pusitame puthekthedet, mate pamanpi thekthedet. Kopi apotlo pulo tangte api apo atum kacharli ave, areng kethe pen kachiningje, lapuson dopik. Keplang atum aphan pudamlo pulo tangte alanglitum ke kacharli ta do, lapen arleng kethe pen pusitame kachechinidun dopik. Sita lake itum ning chepa-oi nangne. Lake itum kopai along alam. Kopai along ke badu along ta chechinine. Pini kopi tongpho pone, penap kopi tongpho pone, thang ilitum chechini. Pini kopai mepik ta thek, penap henodak ta thek. Lasi monit atum ke ning chepa-oi nangne. Sita ilitum dukvoklo pura kacharlidundedetji aphan bang masap ta mathathedet nangji. Keduk pura ning chepa-oi nangne, keplang pura ning cheparong nangne. Keduk keplang ta isivetlo. Neli lamthe ansi ingtonikoklo. Kardom.